TWF ni joto loge song, chini oroni regional committee ni president boni loge song joto hall o phainai. Tini joto ni chubachu bai no tini omo hai chwng hatete kaisa program khai mano. Tini oro jaga o ang puila o nakar sano chini organizer committee ni wngwi, karon chini tei tinta program tongkho, tabok mai bo chalainai, kok salaimani bagwi chwng teibo kaham kaham kok khwnalai ma khamung, chini history no chwng teibo details khe khwnalai ma khamung. Phiyaba chini tight schedule, chwng onno somoio chini Maharaja Bir Bikram ni uansukmung boni history rokno chwng kaham khe khwnalai mano. Hingkhe baksa kok ma sao, baksa kok ma saya wngkha, baksa ba kok saphano jora maliya wngkha. Kok kwbangma saliya, nangmani kok ma saliya. Hani bagwi ang jotono chini organizing committee ni wngwi nakar sano, chwng next time o kaham khe program kisa kwdwk khe khailainai, je khe khailainai. Aske jotono details kok salai mano. Chwng jotono sio je modern architect, chini adunik Tripura bahai khe swnamnai boni uansukmung, chini visionary leader chini Tripura ni. Uansugwi naidi, o jugo 1941 o aphuru jorao si chini Tripura o chaita airport swnamkha, communication kaham khainani bagwi world ni joto borok bai connect wngwi chini Tripura ni Tiprasa rokno ba Tripura ni lukurokno bahai khe phatar ha ni kwrwng kwrwng sijak nukjak le uansukni kwrwngrok bai chwngno communicate khai manai hai hwnwi bo aphuru jorao si chaita airport swnamkha. Tini 2025 sokphaikha. Chini Maharaja Bir Bikram thwikha nini omo 47 o. Bwswk sal wngkha, 75 bosor, 79 year par wngwi thangpaikha thwimani. Boni aswk kwrwngma bosor ulo sa si tei tinta airport tabok pha si choliya wngpai si, bo tongphuru cholimani. Hingkhe chini Tripura bwswk uklogo tongkha. Sudu omo kaisa nwng uansugwi naidi hai se, bo bwswk advance khe uansuk. Tini bo kwthang tongkha hinkhe tei mane 10 bosor, 15 bosor kwthang tongkha hinkhe chini Tiprasa rok tabok nirok jotono Singapore, Malaysia, Thailand, nini tamo sinai chini South East Asia ni country develop wngmani chini bukung bara, chini mwkhang solnai ha. Tini chini Tripura bo omo hai wngkha mung. Phiyaba chini durbhagyo, chini kwpal haya je Maharaja Bir Bikram umor bangya khe thwi thangmani bagwi boni uansukmungrokno chini Tripura o nangwi maliya. Chini Maharaja Bir Bikram chini Tiprasa rok uansukni rwngya, buchiya, khasiya, borok ulo bui bai ha seijak swpainai hai hwnwi uansugwi no Poncho Tripuri hwnwi aphuru ni o land reserve khai kwlango. Oro sudu o Tiprasa rok simi si ma tongnai. Phatarni borok rok phai phano o jaga ma paiya, ma phalya hwnwi ain swnai kwlangmani. Tini boni uansukmung no ADC phornai. Tini boni uansukmung tongmani bagwi tini ADC hwnwi chini amchaio phatar hani borok rok tini kasojagwi pai. Land reservation chini bagwi kwlang thangkha. Tini bo land reservation ni uansukmung kwlangya hinkhe TUJS ni neta rok, tabok tongnai rok hwnkhe teisa ulo uansuk khamung. Maharaja Bir Bikram ma hai khe uansuk kwlangmani bagwi si borok bono follow khaiwi tini o jaga sokphai. Hingke tabuk chwng uansuk lainai, tini chwng sudu celebration khai ha, cake chalainai ha, chati soklainai ha, oro ni o Tipra Motha Party, YTF, TWF miliwi chwng oro jaga palainai ha, aswk ya. Boni je uansukmungno chwng nogo nogo bahai khe sogwi manai. Jate chini Tiprasa rok Maharaja Bir Bikram ni uansukmungno chwraithorni simi siwi manthung. O kok chwng ma salainai. Karon chwng school life o Maharaja Bir Bikram ni ma poriliya, chini curriculum swijak kwrwi, syllabus o swijak kwrwi, college o thangwi bo ma poriliya. Nini Mughal hwn, Pathan Chik, nini British ni rule, world ni history, omo hai rok chwng ma pori sio. World ni History porete porete si chwng chini no hwnkhe chini history tamo si siliya. Chini laibuma tamo si siliya. Tini chwng Maharaja Bir Bikram hai visionary leader bo tongmani bagwi se Tiprasa rok oroni borok hinwi sinijago. Omo chini pride. Chwng bono gorbo wngnani nango. Bono chwng bono chini jatini porichoy hinwi chwng sak sakno gorbo wngnani nango. Bini oro thangwi borok joto jani raja, borokni history no bwswk norok khe protection khai, bwswk norok khe highlight khai, bwswk norok khe borok pori rok. World ni kwbangma jagao borokni history no borok pogwi thango. Chwng chini history pogwi thango. Chini laibumano chwng pokmani bagwino salsa jorao hwnkhe omo hai wngkha je rajani birthday ma palaliya, Rajmala ma porliya, omo hai khaijak kha. Tei kaisa chini Maharaja Bir Bikram. Maharaja Bir Bikram boni uansukmung jotoni se kotor Bharatni Songbidan khe Songbidanni bisingo Songbidan kotor hwnjago. Indian Constitution khe jotoni se mane largest mane democracy country ni constitution hwnwi sajago. Tini chini Maharaja Bir Bikram 1947 o no Tripura ni Songbidan soi kwlangkha. Tripura ni Songbidan, ani o democracy toi phainani, nini secular country khainani, bo pura bai khe chini rajyo sason wngnai bo porjonto Tripura ni Songbidan soi kwlangkha. Tini Bharat ni Songbidan swnajak, bo si chini Songbidan swnajak kha. Uansugwi naidi hai si, chini Bubagra Bir Bikram boni uansukmung bwswk bwskango tong, bwswk age, bo pura Europe country naikha, pura nini America guriwi naikha, o jorao je borok bahai khe desono unnoti khai, tei chini Tripura no chwng bahai khe khainani nai. Bo, boni loge kwbangma aroni raj sason chaloknai rok, ta officer rok no twlangwi thangwi phunukgo. Omo hai khe chwng ma khainai. Hani mansi chini rajbari tangjakmani rok, nini tamo sinai tei juda kwbangma ni, nirmohal tangjakmani rok, baireni engineer rok, baireni omorok toi phaiwi tangrok phai hai se. O school ni obostha naidi chwng. Bharat bo chini jotoni sai rajyo kotor Madhya Pradesh hai, Uttar Pradesh hai o. Chini Tripura ni Maharaja Bir Bikram tongphuru school swnammani se bangya hai. Maharaja Bir Bikram boni sasono no 200 ni upor school swnai kwlangkha Tripura o, 200 ni upor. Uttar Pradesh o naiwi naidi thangwi aswk rajyo kotorma borok no 200 kaya kho hai se. Hinkhe bo bwswk uansuk kha kaham khe chini Tiprasa rokno bwsai lekha kwrwng khainani bagwi. Hinkhe chini durbhagyo, chini Maharaja Bir Bikram daiti thwimani bagwi, hai phano boni idea, boni vision, boni uansukmung, chini Tiprasano kuchuk karonani bagwi je lama phunukmani bo thwiya. Bono chwng kwthang mana rwlainai. Maharaja Bir Bikram ni uansukmungno chwng tabok chini Bubagra Pradyot Bikram Debbarma boni netritwe chwng bwskango charwlainani bagwi chwng yapri ma se.